Mangleta i Sajdime dizutne tari komuna Šuto Orizari. Arakhljagi ovaja ko baro dive, Ramazan Bajram. Mangava te čestitinav tumenge sarinenge akava baro muslimansko dive. Akava berš sine amen jekh neobično Ramazani, kova so ki istorija na pamtinela pe ko islam. Amare džamije sine phanle, amen siem sine sprečime te klanjina amare namazija ko amare džamije. So sine but neobično, hem prvo puti. Ama ko sa adava lošnipe te vakera tari jekh strana, arakhljam amen pale but baro šukaripe mange ko jakha lično. Kergja amenge poviše taro 100 džamije ki celo Šutka. Sa amare phralja muslimanja pe namazija lele te slavinen komšiski, familijarno, ko pumare ulice hem ko pumare khera. Adava angja sa te ova amen posplotena hem posložna. Nesar kergja te anel pe sloga maškaro i familija hem o komšiluko ki amari Šutka. Hem adaleske da sium posebno radosno so uspengjem barem o Bajram namaz te šaj te klanjina le ko amare džamije. Hem adaleske da avdive celo dive lično dengjum andar sa te kera jekh šužo ambienti ko amare džamije, te čistina amare džamije, te uredina amare džamije, te šaj amen tajsa sarine zaedno te klanjina amaro Bajram namaz ko amare džamije. Phralalen, nek ovel amenge mubareko amaro Ramazan Bajram, hem inšallah akaja sloga so sine amen akala 30 dive te prodolžinel celo berš hem ponodori da. Oven saste. Voedno isto taka, сакам да искористам оваа прилика да им го честитам Фитр Бајрам на сите мои сограѓани од муслиманска вероисповест. Нека ни е честит Рамазан Фитр Бајрам, мои драги сограѓани од муслиманска вероисповест во општина Шуто Оризари. Roma Press, 24 arija tumencar ko dive.